Толассыз жауған жаңбыр көптің мазасын қашырса, мұндай жағдайды әзілге айналдырғандар да бар екен. Қаланың қақ ортасында қайықпен жүзіп бара жатқан азамат бүгінде ғаламтордың жұлдызына айналып үлгерді. Так он быстрее всех при этом едет. Көлкіген суды кібіртіктеп кешіп өтіп бара жатқан көліктердің арасында мына қайықшы оқ бойы озып елдің назарын аударған. Олимпиадалық сайыстағыда ескегін еркін сермеген бұл көңілді жанның қай жақтан екені белгісіз. Жалпы оқиғаның қай елде, қай қалада түсірілгені де анық емес. Тек соңғы күндердегі толассыз жаңбырдың әлегін ескерген елордалықтардың дені бұл жағдайды Астанаға теліп отыр.